Kultuuriteade on järgmine. Sellel laupäeval 8. oktoobril toimub Tallinnas Von Krahlis suurepärane festival City Sonic, mis hõlmab endas väga palju toredaid ansambleid, millest pooled on meie saatest läbi käinud. City Sonicu väliskülalisteks ja üheks peaesinejaks on Jaapani indie folk duo Tennis Goats, kellega teeb spetsiaalse ühise kava Eesti-Soome muusik Pastakas. Ramo Teder. Teder käis sellel suvel Jaapanis, et kirjutada duoga koos muusikat ja ühisloomingu viljad hiljem Tallinnas ühiselt ette kanda. Grupile kolm pead panid 2007. aastal aluse alates 90. algusest Eesti undergroundis tegutsenud Erki Tero, Öäk ja Erro ja Janek Murd, Vooraks Rubik 3001, kes kutsusid appi Müürilille ehk Änni Risti. Nende isepäises, eestimeelses ja keelses muusikas kohtuvad helge hippipop, õrnalt psühedeelne rock ja hüpnootiline maheelektroonika. Uus kauaudatud plaat on valmimas ja uued lood kõlavad ka kontsertitel, kus kolm pead on näidanud end äärmiselt kaasakiskuva muusikalise hõljumina. Eksperimentaalne instrumentaaltrio Tolmunud mesipuu trotsib stiilimääratusi nagu musketärid surma, uljalt, loomuomaselt ja kadestamisväärse elegantsiga. Nende muusikas on nii USA psühhedeelset happekantrit, moodsat neogospelit või hoopis tempokamat happy doomit. Bänd on üllitanud kaks menukat albumit, Puusse panen ja Koger ja panter. Nende video Õite karm andmine oli meie edetabelis aasta tagasi. Charmantne eestikeelne punkansambel Kurjam tegutseb juba aastast 1996. Täna kuuluvad gruppi Sigus, Liiviste ja Tursk. Kurjam idee on viimasel ajal läinud ainult ülesmäge. Koos on käidud tuuril Metsatölluga, esinetud Rabarokil ja sel aastal ilmus kauamängiv Kuuma laine Stroomi rannas, mille nimilugu mängitakse raadios nii suvel, talvel, kuid eriti kuuma lainete ajal. City Sonicul kuuleb bändilt ka uusi ja veel avaldamata lugusid. Viljandi bänd Lack of Eons mängib põneva kõlalist indie-rocki, mille kohta Siim Nestor on öelnud, et nende muusika eirab loogilist kuulamiskommet. Gruppi debüütplaat Echo Group ilmus Sex Soundi alt 2008. aastal. Samal aastal võideti ka MTV Eesti garaažibändide konkurss Soundwave. Käsil on juba ka uue albumi salvestamine ja plaanis raadiosingel. Uusi ja häid lugusi kuuleb kindlasti ka City Sonicul. Ansambel Talamak on kindlasti hetke üks lootusandvamaid uusi tulijaid. Talamak loob instrumentaalset muusikat, milles põimuvad progerock, psühedeelia ja leidlikud popmeloodiad. Bänd on alustanud ka debüüt EP salvestamist. Lisaks kuuleb näeb City Sonicul veel Tartu bändi Honey Power, mis mängib 90-ndate mõjudega omapärast indie-rocki. End esikplaati Macrosilli puhul toodi muusikameedias paraleele bändidega nagu The Wedding Present, Payment või The Pixies. Lähikuudel on oodata Honey Poweri kauaoodatud teist albumit. City Sonicul esitetakse ka värsked promo EP-d. Opium Flirti loomemootor Ervin Trofimov on kokku pannud uue ja üllatusliku duo Brooklyn Candy Empire, mille muusikat võiks kirjeldada kui futuristliku versiooni ansamblist Blondie, kui seal mängiks kitarri Neil Young ja lugusid kirjutaks Thurston Moore. City Sonicul toimubki uue bändi kõige esimene etteaste. Bad Apples alustas koduse lillepungiga, kuid mängib täna 60-ndate muusikast mõjutatud meloodilist indie-poppi. Bändi ninamees Esse on öelnud, et ta tahaks teha estraadimuusikat, kuid selleks on vaja orkestrit. Bänd on lastnud Sex Soundi alt välja kaks albumit, millest viimane The Autumn People on pälvinud kriitikutelt ja fännidelt iseäranis sooja vastuvõtu. Bad Apples töötab parasjagu ka uue albumi kallal. Kuulata saab ka legendaarset müra-rock duot Uäkki. Uäkk on ise ennast kirjeldanud kui suure kõlalist segu mehaanilisest zen-rockist ja nõiduslikest koorimeloodiatest, mis kokku põrgates tekitavad määratlematu ja uudse lühise. Duot tuntakse ka alatasa muutuvatest laividest. Niisiis ostke kohe piletid City Sonicule ära, sest muidu mine tea, mis